السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي التعليمية كور d'allemand deuxième AS troisième AS. Heute sprechen wir von die Konjugation von Verben sein, haben, kommen, wohnen und die Fragepronomen. Aujourd'hui, on va parler de la conjugaison de verbe être, avoir, venir et le verbe habiter. Zuerst einmal beginnen wir mit den Personalpronomen im Nominativ. Die Personalpronomen هما les pronoms personnels كما en français je, tu et le elle, etc. Donc en allemand كما en français عندنا trois personnes de singulier, dritte personne singular, troisième personne de singulier, troisième personne de pluriel et la forme de politesse Höflichkeitsform. Donc ich, je, tu, tu, er, il masculin, sie, elle féminin, es هي it en anglais, donc ni masculin ni féminin. Wir, nous, ihr, vous, sie et le elle pluriel, sie Höflichkeitsform, hier, vous pour la politesse. Donc, le verbe sein ist ein starkes Verb, ist ein unregelmäßiges Verb. Comme en français, c'est un verbe irrégulier. Le verbe être, c'est un verbe irrégulier. En allemand, il y a des verbes irréguliers. ومن بعد كاين une liste. في les prochaines vidéos راح نعطيكم la liste تاع unregelmäßigen Verben, les verbes irréguliers نسموهم aussi die starken Verben. Sein und haben. Sein ist ein starkes Verb. Haben ist ein starkes Verb. Ce ne sont pas des verbes réguliers, ce sont des verbes irréguliers. لازم نحفظهم par cœur كما راهم مكتوبين. Donc ما كاش une règle هكذا باينة تحفظوها. Donc هنايا sein, ich bin, je suis, du bist, tu es, ist. Donc هنايا er, sie, es كتبناهم في la même ligne parce que عندهم la même conjugaison. Ist, sie ist, es ist. Zum Beispiel, ich bin ein Schüler. Je suis un élève. Ich bin eine deutsche Lehrerin. Je suis enseignante d'allemand. Donc, ich bin, je suis, du bist, tu es. Ist, il est, sie ist, elle est, es ist, et le elle, donc on a neutre, ni masculin, ni féminin. Wir sind, nous sommes, ihr seid, vous êtes, sie sind, ils sont ou bien elles sont. وهذه sie sind هي la forme de politesse. Zum Beispiel, sie sind eine Lehrerin. Sie sind Lehrerin. Vous êtes enseignante. Ou bien zum Beispiel, vous êtes directrice. Donc, هذه la forme de politesse en allemand, Höflichkeitsform. Le verbe haben, ich habe, j'ai un stylo, ich habe einen Kugelschreiber. علاش einen? Parce que les verbes suivés de verbe haben هما toujours mit accusatif. كما شفنا في la vidéo تاع dar accusatif des verbes نخدمها في verbe. Verb sein kommt der Akkusativ. Donc, ich habe eine Kugelschreiber. Ich habe eine Mappe. J'ai un cartable. Du hast, tu as. Er hat, elle a. Sie hat, elle a. Es hat, il ou elle a. Donc, wir haben, nous avons. Ihr habt, vous avez. Sie haben, ils ont, ou bien elles ont. Sie haben, vous avez. Donc, هنايا la forme de politesse Höflichkeitsform. Sein und haben, كما قلنا, sind unregelmäßigen Verben, sont des verbes irréguliers. Kommen und wohnen, c'est des verbes réguliers. regelmäßigen Verben, ونقول لهم aussi starken Verben. Donc, عندنا وعلاش la forme de l'infinitif en allemand هي in. Les verbes presque tous les verbes les regelmäßigen Verben toujours يخلصوا en. كما هنا شفنا wohnen, kommen. واش ندو الراديكال
en allemand نقولوا له der Stammvokal. Der Stammvokal von kommen. نحو هذا الإن la forme de l'infinitif نحو الإن نحطو comme ونحو الإن ونزيدو la terminaison des Indungen هادو اللي راكو تشوفوا فيهم diese Indungen. Donc عندنا comme هي der Stammvokal von verb kommen von der Stammvokal von verb wohnen ونزيدو لهم هاد la terminaison. Donc ich komme, le verbe komme, c'est venir. Ich komme, je viens. Kommen aus. Toujours mettre la préposition aus. Donc, je vois la dialogue اللي وجدتها لكم. Donc, هنايا kommen aus, venir de. Toujours avec la préposition aus. Kommen aus, venir de. Ich komme aus, zum Beispiel, ich komme aus Algérien. Je viens de l'Algérie. Donc, ich komme. Du kommst. Es kommt. Wir kommen. Ihr kommt. Sie und sie kommen. Sie Höflichkeitsform kommen. Le verbe wohnen, c'est habiter. Toujours mal la préposition in. Wohnen, in. Habiter, a. Ich wohne zum Beispiel in Borgemneil. Donc, ich wohne in Borgemneil ou bien ich wohne in Boumerdès. Donc, wohnen, habiter, a. Ich wohne, i. Du wohnst, st. Sie, es wohnt. Wir wohnen. Ihr kommt. Ihr wohnt. Entschuldigung. Sie und sie wohnen. Sie Höflichkeitsform wohnen. لا ديالوج اللي وجدتها لكم فيها هادو كامل اللي قريناهم ميم اللي شفناهم في لا فيديو تاع das Fragepronomen. Donc wir haben einen Dialog. Hans, hallo, guten Morgen. Hallo, guten Morgen. Guten Morgen en français c'est bonjour. Bonjour. Farid, guten Morgen. Bonjour. Hans, das Fragepronomen wie, toujours مع heißen. Heißen c'est le verbe s'appeler. heißen في l'infinitif نزيدو هنايا en. وعلاش ما درناش هذيك الاس؟ heißen ist ein starkes Verb. C'est un verbe irrégulier. وعلاش يخلص بهذه S7 هذيك كيما شفنا في das deutsche alphabet هي 12 دونك إذا زدنا هنايا ST تاع deuxième personne de singulier إذا زدنا هنا ST ولنا 3S نورمالمون هنايا ST puisque عندنا هذه S7 اللي هي 2S دونك هنايا كا particulier نحو هذاك الأس دونك هنايا en allemand ist eine Ausnahme. Wie heißt du? Comment t'appelles-tu? Wie, comment? Heißt du, t'appelles-tu? Farid. Ich heiße, toujours in donc et. Ich heiße, je m'appelle. Farid. Und du? Je m'appelle Farid. Et toi? Hans. Ich heiße Hans. Je m'appelle Hans. Toujours in donc et. Farid, wer bist du? Das Fragepronomen wer im Nominativ für die Person. Wer bist du? Qui es-tu? Wer bist du? Und was hast du hier? Et qu'est-ce que tu as? Donc, on a le verbe haben, on le conjugué deuxième personne de singulier. Was für die Sache? Was hast du für die Sache? Ich bin, donc on a wer für die Person, donc on dit ich bin ein Schüler, je suis un élève. Ich bin, le verbe sein. Ich bin ein Schüler, je suis un élève. Und ich habe eine Mappe, ich habe le verbe haben, le verbe avoir, et j'ai un cartable. Woher kommst du, Farid? Woher kommst du? Le verbe kommen, toujours قلنا باللي kommen aus. Das Fragepronomen, woher, toujours نستعملها مع kommen. Woher kommst du? D'où viens-tu? D'où viens-tu? Woher kommst du? Ich komme aus Deutschland. Je viens de l'Allemagne. Farid, wo wohnst du? قلنا toujours بلي das Fragepronomen wo تمشي مع wohnen in. Donc, wo wohnst du in Deutschland? Wo wohnst du in Deutschland? Où habites-tu en Allemagne? Ich wohne in Berlin. Ich wohne in Berlin. J'habite à Berlin, toujours. Donc, et.
Farid, wer ist das Mädchen? Wer das Fragepronomen für die Person ist le Verbe sein. Wer ist das Mädchen? Das Mädchen, une fille. Donc, wer ist das Mädchen? Qui est cette fille? Donc, das Mädchen, كما قلت لكم en français هي fémininum une fille, mais en allemand das Mädchen هي neutral. Hans, das ist Monika. Das ist sie Monika, le Verbe sein. Sie ist auch, sie ist, elle est auch, ou c'est eine Schülerin, une élève, eine Schülerin, ein Schüler, un élève, eine Schülerin, fémininum in, donc eine Schülerin, une élève. Monika, ich bin Monika, je suis Monika, je suis Monika, ich bin Monika. Ou bien ich heiße Monika, je m'appelle Monika. Ich bin Monika und das ist Rex. Et c'est Rex. Qui est Rex? Rex ist mein Hund. Donc Rex ist mein Hund. Mein Hund, c'est mon chien. Donc mein possessive pronomen راح نقراوهم في les prochaines vidéos. Les possessive pronomen الملكية. Rex ist mein Hund. Rex est mon chien. Das war alles für heute. Ich hoffe, dass ihr diesen Video gut verstanden habt. Bis zum nächsten Mal. Tschüss und auf Wiedersehen.